Bâdâ senno' acabis ka kèyaè. "Sambung doa, Yai." "Iya, apa?" "Dagangan saya semoga laris." Masa' Pak Kèyaè ngoca', "Haram! Haram!" Enjâ'. Enjâ'. Pak Kèyaè adhâbu, "Ya Allah, èwa. Palarissaghi dhâghângnga orèng ka'dinto." La, la tao jâ'. Ampon. Ollè samènggu, Pak. Mangkat polè ka kèyaè. Nyo'on cabuttaghi du'a kèyaè. Abu arapa, ko'? Ta' bâbâ, Kèyaè. Ta' bâbâ, Kèyaè. Ta' bâbâ, Kèyaè. Ta' bâbâ, Kèyaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Rifki Khalil, minangka pangasuh Pondok Pesantren Al-Azhar. Ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Baihaqi Ahmad, minangka pangasuh dan majlis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Sumber Bajung. Ajunanèpon sè molja Ketua Takmir Masjid Al-Ikhlas, Al-Ustadz Ahmad Zubairi, beserta sadhâjâ pengurus takmir masjid. Sè molja para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh segenap pengurus takmir Masjid Al-Ikhlas. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, dan tidak ketinggalan bhâdhân kaulâ hormati tor molja'aghin sadhâjâ anggota Shalawat Al-Banjari Marajana, èngghi. Sè ampon lastarè maos shalawat malar moghâ dhâddhiyâ pamaosan sè barokah. Alhamdulillah, è malem arè samangkèn, teppa' malem Sennèn, malem keramat, malem molja. Sampè' dhâri keramat bân moljana Sennèn, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tidak pernah lepas dengan hari Senin. Beliau lahir Senin. Beliau wafat Senin. Beliau hijrah dâpa' Senin. Pokok al-Itsnain, yaumal Itsnain ka'dinto arè keramat. Sampè' Sayyidina Abu Bakar ka'dinto selepas Ghustè Kanjeng Nabi wafat, Mènabi beliau ka'dinto songkan, pastè adhâbu, "Ko' jhâ' bâtambâin, ko' terro matèya Sennèn." Karna orèng sè palèng èkalèburin bân èkacintain bân sèngko' arèya sèdhâ Sennèn. Malem angkèn teppa' ka malem Sennèn. Bân lahèr kaulâ ajunan ka'dinto memperingati kelahiran Nabi sè kalerressan Sennèn. Malar moghâ sadhâjâna ka'dinto sè hadir è malem arè samangkèn teppa'a ka orèng-orèng sè bisa betul-betul cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi bân mèlo kakaramatan bân barokana Sennèn. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena terus terang, para bapak, para èbhu, kaulâ ajunan ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ân odi' samangkèn ghi' èparèngè kasempatan bernafas, kesempatan hidup, terro dhâddhiyâ orèng sè betul-betul memupuk diri dhâddhi orèng sè bânnè sabiyasa. Terro dhâddhiyâ orèng sè luar biyasa. Yâ, mon ghun sabiyasa, èngghi la ta' osa adaftar. Èngghi la jhât la biyasa. Tapè kaulâ ajunan sebisa mungkin dhâddhi manossa-manossa sè luar biasa. Pasèra manossa-manossa sè luar biasa ka'dinto? Ghu'-lagghu' mon matè. Manossa luar biasa ka'dinto, ulaika qaumun fit turabi jusumuhum, wa minhum nufusun fis sama'i tajul. Orèng-orèng sè è dhâlem nalèkana matè, bhâdhânna jârèya bâdâ è lem kobhur, bhâdhânna jârèya bâdâ è lem tana, sudah terbujur kaku bâdâ è lem tana, tapè jiwa-jiwanya ka'dinto bâdâ è attas langngè' unggul. Amin. Malar moghâ dhâr sapanèka. Amin. Lahum daulah yaumal qiyamati azimatun. Ghu'-lagghu' orèng ka'dinto sè bhâdhânna para rabu bâdâ è dhâlem kobhur, bhâdhânna ka'dinto ampon terbujur kaku bâdâ è dhâlem kobhur, tapè jiwa-jiwanya ka'dinto melesat ka attas langngè'. Ka'dinto ghu'-lagghu' pada hari kiamat memiliki kekuasaan-kekuasaan daerah-daerah. Allahu Akbar. Dhâddhi, jhâ' sakèng kalèbun andi' kakoasaan saparancak. Dhâddhi, ra'yatta saparancak. Ghu'-lagghu' ka'dinto ghulâ bân sampèyan mon dhâddhi orèng manossa-manossa luar biasa, andi' pangèkot-pangèkot, kaom-kaom, kalompo'-kalompo'. Sè bhungkana ka'dinto ghu'-lagghu' abhungka ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu. Terro dhâddhiyâ manossa sè ghu'-lagghu' bisa andi' kakoasaan. Malar moghâ tekka hajhât. Malar moghâ tekka hajhât. Ta' osa kèr-mèkkèr jhâ' ana'na sapa, jhâ' ana'na sapa. Ta' osa. Allah mon kadhung aberri'na pangkat, la ta' tao jhâ' pottrana pasèra. Èngghi? Tu'til mulka man tasya', wa tanzi'ul mulka mimman tasya', wa tu'izzu man tasya', wa tudzillu man tasya'. Sè pentèng la bâdâ man tasya'an. Engko' la apal ka man tasya'an. Hah? Ka'dinto andi' kakoasaan-kakoasaan, daulah. La ka'dinto èolok, èdhikanè bân Allah. Yunadihim rabbus sama'i yaqul. Pas Allah adhâbu ka pangowasa-pangowasa, "Ala fasyfa'u." Èolangana polè, "Ala fasyfa'u." Mara, tolongin. Sapa sè kasokanè bâ'na sè ètolongna. Allahu Akbar. "Fal yauma udhiru izzakum." Engko' arè satèya rèya kèng terro mapaddhângnga kamoljâ'ânna bâ'na. Jhâ' bâ'na orèng molja, makè lambâ' bân ta' toman èjhâp-èjhâbhi orèng. Lambâ' bâ'na ta' toman èkèr-pèkkèr bân orèng. Lambâ' bâ'na dimarjinalkan. Bâ'na jârèya èangghep tadâ' dârâjhâddhâ sama sakalè. Bâ'na jârèya èangghep dâ' apana sakalè. Kèng satèya bi' engko' terro èpapaddhângnga bâ'na jârèya. Jhâ' bâ'na orèng molja. Mara, tolongè. Mara, bhânto. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapa jârèya? Ta' tao ghulâ ghi' ta' tao. Iyâ, jhâ' rèng padâ ghun pangaterro, nyamana cita-cita. Betul? Èngghi, orèng nèka kodhu andi' cita-cita. Sajâèpon nèng keterangan, orèng nèka mon ta' andi' cita-cita, ta' kèra bâdâ kaju. Ta' kèra bâdâ bu-tambuwân. Ta' kèra bâdâ tengghâng. Sè bâdâ tengghâng panèka, tengghâng nyang ngaten. Pohong. Iyâ la padâ. Apa, Jang? Iyâ padâ. Tengghâng, pohong, apa la. Sabrang. Sè pentèng bânnè jhâringkèng. Mon jhâringkèng rè kan la nè'-kènè'en rowa kè. Anèka sè bâdâ bâ tengghâng, sè bâdâ sabrang, ka' bâdâ pohong, ka'dinto kèng ollè andi' cita-cita. Napa? Terro aghâbâyâ tapaè. Napa? Terro dhâddhiyâ kerrèpè' tètè. Betul? Napa? Kèng terro èkella'a. Napa? Kèng terro èghâbâyâ nasè' tengghâng. Anapa ma' bâdâ pao? Karna orèng aterro ngakana pao. Karna orèng aterro arojâghâ. Karna orèng aterro matebbhâsa pao. Mon ta' andi' cita-cita, ta' bisa. Mangkana menurut filosof, sih, ya, anu rè, wa matawar warian. Menurut filosof. Oh, ya la dâteng. Arè mon ta' andi' cita-cita, ta' kèra dâteng ngettèrè, ya. Nèka padâ andi' pangaterro, nèka. Tuan rumah andi' pangaterro, atau ngormat kèyaè. Kalowar tè. Moslè padâ dâri, ya. Padâ terro manès kèya, rowa. Makè orèng ajhât lebbâk manès, rè ghellun. Siap. Ya ghellun. Sapa sè mojhi mon ta' èpojhi dhibi'? Ampon. Cita-cita. Nèka kabbhi ka'dinto para rabu padâ andi' cita-cita. Torè, grade kaulâ bân panjhennengngan, derajat kaulâ bân panjhennengngan, martabâ kaulâ bân panjhennengngan, patènggiyân sakonè'. Malar moghâ dhâddhi manossa-manossa luar biasa. Sè ghellâ' Allah adhâbu, "Ala fasyfa'u, fal yauma udhiru izzakum." Mara, tolongè, tolongè, mènta tolong bân. Sapa sè tolongna bân? La bâ-sabâ kabbhi. Mara tolongè. "Fal yauma udhiru izzakum." Engko' kèng terro mapaddhângnga kamoljâ'ânna bâ'na satèya. Bân lambâ' ta' èdhep-èdhebbhin. "Fa inna lakum jahan, fa inna lakum jahan ladayya jalil." Bâ'na jârèya ongghuna andi' pangkat tèngghi kèng orèng dâ' sè tao. Mangkana ta' nèng bâk-tebbâk, Pa', Bu'. Orèng ta' nèng bâk-tebbâk. Tako' nèng è bhumè ta' terkenal. Tako' mè' pas attas langngè' terkenal. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka, ya. Ghulâ nèka wa matowa klèk-noklèk toju' è attas. Ghulâ padâ ngètèk tako' è bâbâ bâdâ sè wali. Apa? Mon pas è bâbâ bâdâ sè wali, padâ mako. Oh, ya, jhâ' jhungno laè la, acara arè sèttong acara arèya. Jhâ' sakèng bâdâ ano koro, sènga' jhâ' cèng-kancèngan, kan nèko, Pak. Satongghâl ghuru, kan nèko, Pak. Ghulâ bân sampèyan mangkèn satu hati, lho. Betul? Satu hati, Marajana satu hati, Mosleh satu hati, Kè Baihaqi nèka mèyos dâri lao', padâ lesso, satu hati, Kè Rifki mèyos dâri bârâ', padâ satu hati. Kenapa satu hati? Kèng terro ngormadhâ kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Ya, mon la padâ sèttong tojjhuwân, sènga' jhâ' cèng-kancèngan. Mon padâ sèttong tojjhuwân, sènga' jhâ' tobâstowan. Padâ ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ kèng terro ngormadhâ. Èngghi, Ma'? Padâ kèng terro ngormadhâ. Rèng binè' padâ terro ngormadhâ, rèng lakè' padâ terro ngormadhâ. Kèng coma sanèka, kaulâ bân ajunan torè nyarè kalakowan-kalakowan sè bisa abâ' ka'dinto tèngghi dârâjhât. Ghulâ matora, ada beberapa hal sè bisa matèngghi dârâjhât manossa. Apa kira-kira? Ikuti berikut ini. Enten ta' èpasakejjhâ'â, kèng ghun jhâ' bit-abit polana ghulâ ghi' berangkat ka Kalisat, Jember. Jadi, neng-neng. Ta' osa jhâ' tekerjhâ, ya. Ompong premanan, ya. Ompong model rèng ngonjhâng. Mon enga' corona taon jhunga dâ', wah, jhâ' dâ' apa sakalè. Ah, iyâ, dâ' apa sakalè. Apa makè terbang ta' rèng nganggur, dâ' iyâ. Ah, padahal, Bu. Sebentar dulu, Bang. Saporana ghi, yâ, Ki. Saporana ghi, Ki. Jhâ' mon ta' èghâjâ'i makè Musleh padâ katondhu. Ollè sè bâbâr, yâ. Pon, ghulâ mator. Kira-kira apa sè mestè èngghi dârâjhât ka'dinto? Sèttong sè jelas neng hadis, bânnya' neng hadis panèka. Napa? Akhlak. Akhlak nèko patèngghi dârâjhât. Karena napa, para rabu? Allah panèka sombong. Saya ulang, Allah panèka sombong. Bân sè patot sombong ghun Allah, laènna ta' ollè. Karena Allah punya sifat Al-Mutakabbir. Mangkana orèng-orèng sombong ta' ètangghâ' neng akhèrat, ghulâ. "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibrin." Allah. Ta' kèra maso' sowarghâ orèng sè neng atèna nèka bâdâ sateppong mèbber sifat sombong. Mangkana Kanjeng Nabi makè andi' kanca Malaèkat Jibril, ta' angkosa, ka. Satèya jhâ' rèng ta' andi' kanca malaèkat, cora' la nerkem malolo. Wah, aperrang malolo. Dâ' emma'. Lu neng-neng lu. Mayu aperrang alabân napso bhâi. Ghi. Arè, nèka napso panèka meller. Kaulâ pernah mangghi neng Al-Futuhatul Makkiyah. Muhyiddin Ibnil Arabi, Syekh Muhyiddin Ibnil Arabi, ka'dinto pernah acarèta. Napso ka'dinto nalèkana ècèpta bân Allah, èparèksanè napso rè. Sapa bâ'en, sapa engko'? Napa jâwâbbhâ, jân? Ajunan, ajunan, abdhina, abdhina. Mon ta' kèng cengkal ongghu, jhâ' ka Allah adhâbu dâi. Jhâ' empèyan bhâi, mon ètanya'aghi polisi, kercep. Arè èparèksanè Allah. Engko' ta' kal. Ajunan, ajunan, abdhina, abdhina. Èpalapar bân Allah, wah, nemmes. Nemmes pas èparèksanè. Ayo, sapa engko', sapa bâ'en? Ta' majâwâb napso. Ajunan Allah, Pangèran abdhina. Abdhina napso kabulâna ajunan. Mara. Dhâddhi mon la lemmes, buru ngakonè. Bhender. Dhâddhi orèng nèko mon la lemmes, buru ngakonè. Napso begitu. Mayu perrangè napso panèka. Kurang ajar napso panèka. Perrangè, kèng jhâ' buwâng. Mon èbuwâng, ta' normal, jhâ'. Ta' normal, ta' normal. Apa? Ente' ghâllu. Empèyan mon ta' ollè napso bisa ngajhi, yâ? Jhâreng empèyan ollè napso panèka. Bâh, napso dâremma? Napso rè kan pangaterro. Mon dâ' pangaterro apa? Bhender. Lolah, mbah. Bâh, sedheng maghânteng rè. Tot mapatot rè. Dè. Ta' ollè napso rè. Maghi sè binè' jâ. Jâ jilbab-jilbab dâlla jâ abidhâ la ghellâ' jâ. Jâ, iyâ, iyâ. Sè pas ngoca', "Mayu sè berangkat, kèyaè tako' rabu. Dimma jhârum pentol?" Padahal jhârum pentol bâdâ è bibir. Ollè napa, ro? Dhâddhi napso ka'dinto èperrangè malè tundhu'. Bilâ tundhu', pas kennèng ghâbây ibadah. Lah, mayu mana tahajjud, dâ? Mayu. Tahajjud. Mangkana ghu'-lagghu' nalèkana matè, èpanggil, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Nafsu mutmainnah, tenang. Jhâ' la tundhu'. Paham? Wah, mon ta' tundhu', èajhâk kabhâghusân. Cengkal. Congkal talèbât. Kèng mon sampèyan mangkèn panèka, èajhâk pangajiân, mangkat. Kèng ada tiga entry point. Sih, bahasa setiaan. Tiga pintu masuk nafsu. Apa? Mata, kopèng, atè. Sesuaiaghi bân ayat bhâi. Kopèng, mata, atè. "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Kopèng, mata, atè, arè dimèntaè pertanggungjawaban. Sabâb bhâghus ta' bhâghussa, bânnya' maso' dâri ghânèka. Empèyan anapa ma' hadir ka pangajiân? Ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ. Kopèng. Lèbât ghellâ' nèka to, patemmo bâdâ panggung. Bâdâ foto, ngèsrèngèyan. Mon ro karo tako' kok. Ta' patè kennal ghulâ. Mon kèrè ta' arapa jhâ' tang dhi' rèya. Bâdâ foto ngèsrèngèyan. Pas bâdâ tolès nè bâbâ, "Musleh Adnan." Ah, pangajiân. Musleh. Ya. Tar. Dhâddhi, kopèng, mata. Èrekam. Maso' ka lem atèna. Dâremma, entar. Ayu. Nyaman, nyaman. Langsung, Pak, maso' ka psikomotorik. Otak. Can otak. Berangkat. Berangkat. Arèya tojjhuwânna. Jelas? Kèng nèka abhâreng bân kakowadhân sè èparèngaghi sareng Allah. Apa nyamana? Taufiq, khalqu qudratit ta'ah. Diciptakan kekuatan untuk berbuat baik. Ta' bisa, Pak. Mon kalakowan bhâghus nè ollèna dhibi', malarat mon ta' èberri' kakowadhân bân Allah. Betul? Mangkana mon bâdâ adzan adâ' rèng ngoca' siap. Hayya 'alas shalah. Siap. Adâ'. Pagghun kalimatta, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Tiada ada daya, tidak ada kekuatan kecuali karena pertolongan Allah. Mon ta' ètolong Allah, ta' bisa. Ah, mangkana sampèyan entar ka kanto, kèng karna ètolong sareng, èberri' kakowadhân sareng, mandhâr barokah, mandhâr manfaatta. Abâli ka adâ' polè, akhlak. Akhlak nèka tombu bilâ abâ' sudah bisa matondhu' kabbhi panèka. Sombong la tadâ', ana ro tadâ' la. Ana. Ana melebur kepada nahnu. Ana melebur menjadi nahnu. Padâna rèya panitia rè, mon ta' ollè nengko'. Dim. Padâ iyâ, no. Wah, salon rowa. Jhâ' engko'. Terro katèro, kok. Engko'. Ah, engko'. Ana, ana, ana. Polana la panitia la ngoca', "Engko', engko', engko'." Orèng pas ngoca', "Dinah ma' èkadhibi' engko'." Mayu jhâ' entarè, kok. Posang, Pak. Apa, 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 orèng. Pengumuman. Iyâ, Pak. Can engko'. Sè ngoca' engko' rè, Pak, ngoca' pengumuman. Dâ' sadhâjâ masyarakat sè ampon kèngèng undangan untuk lèngghi saceppetta karna kèyaè bhâkal rabu. Wah, kèyaè endâ' sè rabu kèya. Arapa? Cermet ka engko'. Ambuwi engko'. Engko' ambuwi. Ayo melebur menjadi nahnu, menjadi kami. Jadi sekarang ini kenapa sukses? Karena hasil kerja sama. Bukan karena hasil perorangan. Betul? Roma, enjân beddhi, mon endâ' engko'. Kèng can bâlikker, makè engko'. Can semmèn, ta' tekka mon endâ' engko'. Mayu berri' semmèn malolo, jhâ' berri' bâta mon ta' burbur, yâ. Bhender? Ih, mayu jhâ' ngoca' engko'. Musleh. Mon ta' engko' can Musleh. Dimma, pemain utamana engko' can Musleh. Èng padâ sè ngèdingngaghi. Molè kabbhi. Burung sè ngoca' engko'. Arapa? Engko'en la ghilâ. Iyâ, jhâ' rèng apidato kadhibi'. Jadi, mon ghi' anyama'a manossa, ambuwi, engko' jârèya ambuwi. Nabi Muhammad endâ', endâ' pernah. Apa buktinya? Nabi Muhammad kan itu sering kali memberikan kebijakan-kebijakan, dan itu semua tidak diakui oleh Nabi, tapi dianggap oleh Nabi hasil kerja sama. Mangkana Allah makon para rabu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, salah satu pakonannya adalah èpakon amusyawarah, "Wa syawirhum fil amri." Mangkana bur-leburna sahabat ka'dinto adalah "Wa amruhum syura bainahum." Enga' mangkèn, ollèna panitia sè abâk-rembâk. Lerres, ghi? Binè'an nyombhâng, bâdâ jhâjhân macem rèya. Kan rowa ghellâ' orè pèrèng, macem-macem jhâjhân. Bisa ollèna rèng kalèma. Bisa ollèna rèng sorang. Bâdâ jhuko', bâdâ sè nolongin ka dâpor. Iyâ bâdâ kèya sè bâktèria nolong. Nolong. Temmo la èlang jhuko'. Dâ' emma ètolong. Ta' langkong nyo'on sapora. Nolongè bhâi, jhâ' nolong. Lobâr persiapan mon pas kabbhi nolong. Èngghi. Bâdâ orèng tabra'an rowa. Jhâ' wah dompet ètolong. Sè tabra'an rowa kan la ta' sadar, lolokan. Abâ' dompet èghu-ghengghu ètolong. Bân ta' nolong, iyâ, marè. Iyâ nolongè dompet jârèya. Nolong. Mangkana, ayo, palebur nolongin, jhâ' bur-lebur nolong. Kèng nèka bâdâ empa' nèka bhânto'anna. Tong, bâdâ sè nyombhâng obâng. Sip. Bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Mayu kana' nyombhâng, mayu. Kè Musleh rè, mayu nyombhâng. Kèng sè nyoro, ta' nyombhâng. Sè tanya'aghi, "Ma' ta' nyombhâng bân, Ka'?" Engko' rèya motivator. Apa motivator, Ka'? Pendorong. Dhâddhi tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat, paghi' sothok ka malolo. Sèpa'. Ajâr nyamana pak-ngompaghin. Bâdâ sè nomer empa' sè ta' lebur. Nyombhâng manglo. La pas manglo mon. Dâ' remma Tan Zubairi rè, bâjâna rè kodhu dâ' iyâ. Yah, mattowa. Arèya panitia, arè dheng-dheng è dhâggi' empèyan molè terro paghi' usaha patoron. Apa rèya? Boh, ghânèka la bâdâ petugas, makè bâdâ petugas ya, ta' èbâjâr, dhi. Ya, jadi ta' patè bâdâ gratisan, jâ. Endâ, ta' bisa, jâ. Kèng jâ èhlas mon gratis. Ayu masjid rè bungkar. Rèng ghi' ta' marè. Wa, yâ tas ghi' ta' anu. Bungkar polè. Pas jâ' bâjâr tokang. Mon ta' mèrèng makè kobâna. Bâ mayu pamèrèng kobâ, onjhu jâ' nya'-bânnya' dhâbu, ko'. Majâr ta' majâr, makè, ko'. Lagghiyân sanèka buktèna, tokang roma nèka sè bisa pamapan, romana orèng, romana dhibi' ghentèng ngalocor, ta' jhâpo' jâ. Arapa? È romana ta' èbâjâr polana. Bhender napa enten? Survei membuktikan. Ayo. Latihan, latihan. Andi' akhlak sè bhâghus. Sala sèttong conto dârem akhlak. Mayu kabâlâ. Sè dhâ-ngodâ kodhu hormat ka sè seppo. Dinah makè sè seppo jârèya budhuwân bân empèyan. Makè la awam, tetep hormat. Betul? Ghulâ carèta Sayyidina Ali. Konon ini cerita bisa dipertanggungjawabkan. Apa bhâjângnga seppo, apa kaloppaè la. Pokokna dâ' abhâjângnga dâ' iyâ. Ka masjid. Masjid Nabawi. Abhâjâng la èmolaè bân Kanjeng Nabi. Berka' Sayyidina Ali. Berka', berka'. Apa dâ' rèng towa è dâ' adâ'na? Adhu, nyalèp, Pa', rèng towa. Ta' nyalèp, ta' jhâpo'. Dhi-budhina laonan. Laonan. Polana rèng towa. Ka'dinto para rabu, ternyata para dâpa' ka bâng-labângnga masjid, ta' rèng nyèlèyot, temma ka rèng kafir sè towa jârèya. Tapè enten Sayyidina Ali, Bang. Wuh, enjâ' tadâ' iyâ, jâ. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad è raka'at pertama ka'dinto aruku'. Allahu Akbar. Nèka ternyata ètegghu' bân Malaikat Jibril. Aku? Ma' ètegghu' kol. Terros maca, Pak. Anapa? Adântè' Ali. Ma'lè anyama kajhâpo' ka raka'at pertama. Dhâddhi makmum apa? Muwafiq. Dhâddhi makmum muwafiq. La, sallama so Sayyidina Ali, Dâ' ka kamma, maso' ka masjid, pas, Allahu Akbar, pas langsung aruku'. Pas èbukka' panèka. Sè nahan ghellâ', sret, langsung pas i'tidal. Kenapa kok Sayyidina Ali itu dihargai? Karena Sayyidina Ali menghormat kepada yang tua. Toh, walaupun ternyata sè towa rè rèng kafir. Dhâddhi toleransi rè lalamba' berarti itu, yu. Iyâ. Ghulâ andi' nomer kontak ka'dinto. Lora Usman Hasan. Dzurriyyana Syaikhana Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ketua Majlis Turos Syaikhana Khalil. Napa Majlis Turos? Marè bherri'na kabhâr. Dzurriyyana Syaikhona nèka katon ta' patè rennah. Mènabi Syaikhona Khalil namong èbhut-sebbhut, sekali lagi, èbhut-sebbhut kasaktè'anna. Syaikhona Khalil bisa anu, Syaikhona Khalil bisa anu. Cora' ta' patè rennah. Narèma kèng ghun ta' patè sèpa', ro. Anapa? Polana katoronan adhâbu, Syaikhona Khalil rè bânnè saktè malolo. Alèm. Mon ta' alèm ma' dhâddhiyâ ghuru kèyaè Nusantara, jhâ' rèng sè Indonesia. Bahkan ca'èpon Habib Jindan ka'dissa' para rabu, bânnya' ulama-ulama luar negeri ka'dinto sè ka'dimma sanad keguruannya nyambung bân Syaikhona Khalil, lèbât dâri Habib Jindan rimbana. Ca'èpon. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan bâdâ neng YouTube, ghuru, kan? Beliau adhâbu dhibi', ghuru. Napa parappa'na Karang Durin sè adhâbu, ghuru? Arapa? Èngghi, Kè Rikfi, èngghi. Èngghi, parappa'na Karang Durin sè adhâbu. Kan itu. Dhâddhi ca'èpon, kenapa ini kok tidak dikeluarkan, ditampilkan di masyarakat karya-karya Syaikhona Khalil? Ah, maka pas dibentuklah Majelis Turos. Maka Ra Usman Hasan beserta la-bhâlâna dzurriyyana Syaikhona Khalil nèka, Gus Nasi, Gus Pasèrawan, la mèyos kabbhi, anu, menelusuri ka santrè-santrèna Syaikhona Khalil, termasuk ka katoronna Kiai Haji Ahmad Kusyairi Siddiq. Kiai Kusyairi Siddiq nèka mattowana Kiai Haji Abdul Hamid Abdullah Pasuruan. Karena Kiai Ahmad Kusyairi Siddiq ka'dinto punya catatan tentang karya Syaikhona Khalil. Juga kepada siapa? Keturunannya Kiai Hasan Seppo Genggong. Sè neng ècarèta Kiai Hasan Seppo Genggong nè bân malem èrabuwi Ghustè Kanjeng Nabi. Juga begitu terros, leng, leng, leng. Kèng mon ca'-bâca'anna, can, mala-amalla, bânnya' atanya ka Kiai As'ad Syamsul Arifin. Karena can acora', can, mala-amal ca'-bâca'anna bânnya' toron ka kassa'. Sokoraja. Sokoraja. Sè èpakon sareng Syaikhona Khalil nerraghi tongket bân tasbih ka Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang, ghuru. Ngghi. Mangkana sampè' mangkèn nèka makè la ègoyang NU la pakon. Iyâ jhâ' rèng polana ollè dâri iyâ. Bânnè kèng ollè bim sabella bim apa kadabra. Èngghi polana dâri Syaikhona Khalil, walina wali, sè ngaterraghi wali pasèra? Kè As'ad. Sè narèma wali Kè Hasyim Asy'ari. Wè, bâdâ remma. Cè' la wali kabbhi. Ghulâ bân sampèyan wali kèya. Wali murid. Ta' la padâ, Kè, padâ wali murid rèya. Sè apidato wali murid, sè bâbâ wali murid kèya. Marwân. Padâ remma, yu. Mangkana ghulâ tako' ghulâ. Ghulâ makè bâdâ, ghulâ bâdâ ompama tèngghi. Bâdâ orèng, bâdâ pengurus NU nyalèndhâ. Ghulâ ta' bângal ca'-ngoca'. Ghuru sè sala, iyâ pengurus sè bânnè NU. Jhâ' ro'-noro' sampèyan mon NU. Bo' bâlât sampèyan lagi. Mangkana ghulâ nang. Kèng mon bâdâ pengurus NU nyalèndhâ, ghulâ ta' toro'. Kèng mon NU-na, ten ghulâ ta' tako' sabulun ghulâ. Ngètèk. Sè mènang ulil, ghi. Dâremma la pola. Ngètèk ghulâ, haram ngètèk. Ta' bisa, tan. Polana sanad ka ghuruna ghulâ jelas. Ghulâ dâri, ghulâ aghuru dâ' ka Ki Haji Abdul Wahid Zaini Nurul Jadid. Ki Abdul Wahid Zaini kènto pottrana Ki Zaini Mun'im Nurul Jadid. Ki Zaini Mun'im ka'dinto perintis Nurul Jadid. Aghuru ka Syaikhona Kholil. Arapa ko, Pa'? Dâmma, ko. Ah, mangkana sampèyan dhâr mèlo barokah. Dhâr mèlo barokah. Mon, singkat cerita, begini ceritanya. Begini lagi. Syekhana Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalan kèto, majelis turos, èngghi. Ka'dinto ètampillaghi. Mangkèn bânnya' karya-karya Syekhana Khalil, termasuk Al-Matnus Syarif. Bâdâ polè Al-Isti'dad lil Maut. Karya-karya Syekhona Khalil. Termasuk dibâri'in ka'dinto, karya Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan ka'dinto, para rabu. Termasuk dibâri'in ka'dinto. Ka'dinto ternyata karya beliau bânnya' dzikir-dzikir, amalan-amalan anti ta'un. Wah. Anti ta'un. Wabah. Anapa? Karena ternyata beliau ka'dinto napa taon 1918 iki. Ka'dinto bersamaan bân toronna penyakit flu Spanyol. Ta' gung-tanggung. Bânnè flu Perancak, Spanyol. Patèn ka'dinto apolowan juta, ya. Apolowan juta, apa 5 juta? Pokokna ajutaan, deh. Ajutaan. Patèn nèka ajutaan. Lah, kènè' Syekhona bânnya' aberri' dzikir-dzikir tentang anti, apa, selamat dari ta'un, selamat dari wabah. Nah, mangkana bâ bânnya' èangghuy ri'-bâri'in, ghuru. Ghi' bâkto rèng matè asepsap, ro, Ka'. Uru bânnè, ro, yu' mon ri'-bâri'in, ro. Haram ghi' tabu'. Hah? Ghi' tabu'. Lah, Syekhona Khalil nèka sanèka, jân, Ma'. Dhâri Ra Osman nèka, dalam cerita. Mara, ècarèta'aghi bân ghulâ. Syekhona Khalil nèka jân sampè' mangkèn nèka kèng èterrossaghi sareng Kè Zubair Montasor. Nèka pèyo' nèka. Nèka mara rabu, andi' jadwal bân sorè, jân. Nètènè napa? Dokar. Kletak, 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 kletok, kletak, kletok. Ka'dinto ca'èpon bâdâ rutena, jân. È sekitar Bhângkalan. Napa sè èbhâkta Syekhona Khalil nèka? Bherrâs obâng. Dhâddhi la arèng-parèng ka orèng. La ta' ètemmo sè è bâbâ nè. Rèng Islam, bânnè Islam, la èberri' kabbhi. Mangkana bâdâ buku para rabu, Surat Kepada Anjing Hitam. Ka'dinto tentang kajunilna Syekhona Khalil, termasuk salah satunya bâdâ rèng Cèna, ya, bâdâ rèng Cèna sè ta' Islam, minta du'a ka Syekhona Khalil, ka'dinto nyo'on soghi. Pas èdu'aaghi bân Syekhona Khalil. Ya, du'ana. Huang huang. Huing huing. Pak Huang ta' nowang-nowang, Pak Huing ta' nowang-nowing. Tor kacentor, salang kacentor, soghi, soghi, soghi. Pas èserro. Puh. Atolè sè Cèna. Bahasa napa nèka? Ngoca' bahasa Cèna bânnè, bahasa anu bânnè. Di budina Syekhona Khalil jân adhâbu nèka, jân. Kakè jârèya ko, kan koko mon Cèna. Kakè jârèya ko, terro soghi apa terro ngartè? Ya terro soghi, molè. Ta' bhuto ngartè, sè pentèng soghi. Ya, iyâ, Kè. On, molè tanya'aghi bân sè binè'. È bâdâ remma bân Kè Kholil. Du'aaghi nè. Apa du'ana? Huang huang, huing huing. Pak Huang ta' nowang-nowang, Pak Huing ta' nowang-nowing. Tor kacentor, salang kacentor, soghi, soghi, soghi. Puh, è bâdâ ini kajang. Bahasa apa jadi? Wah, matè tiba. Ana tanya engko', atanya gitu kan nih, wah. Ternyata nè pas soghi orèng nè. Ah, arè rènyèn arè. Ya, jhâ' rèng kèng ghun terro masadara. Orèng rè kan ta' nèng anu, oh, salaonan. Apa? Bâdâ kèyaè molè. Mana? Molè jelas bân jârèya. Bâdâ senno' acabis ka kèyaè. Mara la. Lè ta' san-mèsan salbut rèya. Bâdâ senno' acabis ka kèyaè. Sambung doa, Yai. Ghulâ nyongngo' nèng YouTube nè, bâdâ kèyaè acarèta. Sambung doa, Kèyaè. Iya, apa? Dagangan saya semoga laris. Masa' bâ kèyaè ngoca', "Haram!" Enjâ'. Padahal la tao jhâ' senno' jâ. Bâ èdu'aaghi bân kèyaè. "Ya Allah," mara neng, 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 neng. Lho la. Arè jhâ' bâ ngoca', berarti kèyaè rè man a'ana ala maksiatin. Berarti kèyaè rè abhânto maksiat, berarti padâ bân azina. Jhâ' pas-trapas, neng-neng ghâllu. Anu, dengarkan endingnya rowa ghâllu. Happy ending apa bad ending? Ya, ya. Ah, lu neng, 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 neng. Lu jhâ' pas-trapas. Bân mon ta' setuju ka tang bânta, mara ghântè tojjhuwânna. Fotona ro ghântè. San-mèsan. Sampèyan ma' ngonjhâng engko'. Adâ iyâ Kè Muslim. Ma' ghântè. Pon. Bâ kèyaè adhâbu, "Ya Allah, èwa. Palarissaghi dhâghângnga orèng ka'dinto." La tao, jâ'. Ampon. Ollè samènggu, Pak. Mangkat polè ka kèyaè. Nyo'on cabuttaghi du'a, Kèyaè. Abu arapa, ko'? Ta' bubu, Kèyaè. Apa ta' palsu ongghuwân di mana pula? Ta' bubu, Kèyaè. Ta' bubu, Kèyaè. Ta' bubu, Kèyaè. Ah, iyâ, iyâ. Ècabut bân kèyaè. Pas dhâddhi orèng husnul khotimah, sè binè' dhâddhi orèng binè' sè shalihah. Apa mon rèng wa ma wa menga', maaf, saporana ghi, Ka', ghi, ta' napa ghi, Ka', saporana. Mon ma' orèng wa ma wa menga' dhika ghulâ ghun mancal wae ghighir bân ghulâ. Sampèyan. Bilâ wa nga' nèka mon ono tadâ' arebbhân laèn angèng naraka. Aro sè bâbâ ngoca', "San misan." Mon ta'. Hah? Apa? Jhâreng Allah tadhâbuna ka, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Allah sè adhâbu, sènga' lho, jhâ' ghighir ka ghulâ. Mon ta' tao maca Qur'an, sampèyan bhendher mangkè ghighirâ. Sabâb rahmat Allah bâ'na jârèya lemmes, Muhammad, ngadhebbhi orèng. Nah, jhâ' sakèng bâ'na kerras, Muhammad, lanfaddu min haulik. Kaom jârèya buru kabbhi dhi bâ'na, Muhammad. Jhân tadâ' rèng Islam jârèya. Paham? Mangkana mon rèng awam, "Torè, sè abhâjângnga." Ta' osa apa, "Mbiyân, mon abhâjâng, ta' khoso', dâ' ghunana." Aro bânnya' rèng ambu, ro. Jhâ' mangkè sè ngoca' padâ ta' khoso' kèya, jhâ'. Dheng-seddheng, wa. Kala' nang-tennang. Ijâ Islam nèka wasatiyah, nèng. Apa wasatiyah? Ya, anu rowa, nga-tengnga, ro. Islam nèka nyaman, nèng. Ta' buruk, ta' dhemmang, dheng-seddheng. Buktèna, Pak? Ayo, birji' rèya. Maca syahadat dua, bâdâ sè langsung sariawan. Ya, nyaman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mala jhân ghâghâ. Bhâjâng. Bâdâ rèng abhâjâng langsung rebbhu. Abhâjâng apa jârèya? Mon ta' kèng jhât la palengngen dâri bârâmana rowa. Ta' ngakan. È dimma bâdâ rèng Prancak, pas abhâjâng dhuhur dâlla satengnga jam. Mon sampè' satengnga jam, jâgâi rong ngèdhâ. Dhemmang ta' dhemmang? Wis la. Pasa, can sapa berrâ'? Jhâ' ta' sampè' 3 bulân, jhâ'. Sabulân, sabulân sala noro' Hijriyah, bânnè Miladiyah. Mon Miladiyah bâdâ tangghâl 31-nga. Mon Masehi, Hijriyah 29, dhu, kèjhâ' modâ, 29. Mon 6, buru 30. "Fa akmilul iddata salasina yauman, fa in ghumma." Mon 6, 30. Mon ta' 6, 29. Dhâr jhâlânan sampè' 88 otabâ 90 kilometer. Pas sampèyan mangkat sabellunna sobbhu. Pas sampèyan bânnè parjhâlânan maksiat. Ambuwâ, mara. Tadâ' masalah. Kor bânnè dâri Prancak ka Mekkasân. Semma' ghâllu. Nyaman, nyaman. Ghering. Bâdâ masyaqqah. Sampèyan mon jân apa sajân sara. Ambu ghântè'è. Fa iddatum min ayyamin ukhar. Modâ, kor bânnè tel-ghâtel. Pano, wah, apa jârèya? Modâ. Zakat, modâ'ân polè. Ma' modâ, ghi, jhâ' rèng majâr. Abâ, sè majâr mon andi', mon ta' majâr narèma. Ya, korang narèma rèya. Mon andi' majâr, mon ta' andi'. Sih, nyaman, ya. Haji, abâ modâ'ân polè, notop la 2 taon. Adâ' la ta' mokka' sakalè. Kaulâ mator ka Ki Bayhaqi, ghi, buru. Bilâ èngghi, Kèyaè? Coran ri-bâri'na la bâk lorga, Ki Musleh. Mangkèn la adâ' kabhâr polè, ko. Adâ' la, adâ' kabhâr. Tao jhâ' dâ' remma. Jemaah mon lolo atanya ka kaulâ, "Bilâ sè mangkat?" Mon kabhuru kan mangkat dhibi'. Ya, neng ngètè temo kabhâr, dan mana mangkat mon lolo. Ya, ya, sè nyetor sel bilân kita mangkat, satèya la mangkat lagi ya. Adâ', adâ'. Apa? Haji kamma Ki Musleh mon notop. Ya, dia. Aw. Masjid Ikhlas. Haji jârèya la. Bhâjâng sobbhu lako, la berjamaah, la jhâ' toron. Sampè' tèngghi matahari satombhâk. Pas solat isyraq sampèyan dua rakaat. Otabâ solat duha padâ. Du raka'at. Molè, Pak. Padâ jârèya la. Ollè ghânjhârân hajji, umroh, samporna, samporna, samporna. Bhidhâ ta' lowa. Ta' kèra ghâgghâr, jhâ' ta' nompa' pesawat. Kèng ghun dâ' iyâ, adâ' rèng asajârâ. Ta' èkoca' hajji, jâ. Iyâ, duwâ' arapa, dhi, mangkè ta' èkoca' hajji, ta' osa ghâwât-ghâwât. Jâ' iyâ mara jâna ghellâ' maos shalawat. "Ya Rabbi, shalli ala Muhammad." Dâ' iyâ. Bânnè, "Ya Rabbi, shalli ala Hajji Muhammad." Enggak ada. Enggak, enggak, jâ' ghâwât-ghâwât la. Coba, kèyaè sè luar biasa. È Baihaqi ro, di Timur Tengah ro, bâdâ è Yaman. Kè Rifki ro sekkol ka Mekkah. Jâ' ta' ghâwât sakalè, jâ' biasa. Ka bâ'ân ghun tar sakalèyan la jâ' ghâwât. Jâ' mon ta' èolok wajib, ta' tolè sakalè jâ'. Aduh, ala, bisa jâ'. La, la, la. Ta' bisa. Mangkana kaulâ mator, empèyan mon dâpa' ka Mekkah, Madinah, pas bhâjhengnga solat berjamaah, ta' molè sakalè dâri masjid, kaulâ ma' kasambu, jâ' ta' kasambu sakalè. Arapa? Ongkos sè larang, lo, Ka'. Ghânjhârânna Mekkah, rabu bânnya', bârâmpa ghânjhârân Mekkah? Jâ' 100.000. È Madinah, 1.000. È dinna', 27, ta' nem ongghâ sakalè. Lep-kelleppan la 27. Sala èbâr-patabâr dâ' rèng ongghâ. Muslimin, muslimat, sadhâjâ dâ' rèng ongghâ. Sè pas dâlâ èparangè, ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Ta' ongghâ, jâ'. Sè nèser sobbhu, Pak. Dzikirna kaulâ. La ilaha illa anta ya. Ta' noro'. Hayyu ya Qayyum. Deh. Syahadat abit. La cermet, amanjheng, wah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal adâ' orèng sakalè. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalati, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas langsung, wah, abhâjâng, la jâ' iyâ. Engghâ dhibi'na makè sowarghâ kaulâ. Hah. Ayo, Kè. Jâ' sowarghâ èbâr-patabâr, dâ' sè endâ', dâ'. Ghun terro, mon ono kèng ta' sesuai bân kalakowanna. Anjhâpon ulama, jâ' sakèng orèng rè tako' ka naraka, ro padâ bân tako' ta' ngakan, maso' sowarghâ kabbhi. Rèng Perancak nè mon tanya'aghi, "Bân tako' ta' ngakan?" "Apa iyâ? Apa buktèna?" "Apa ko' alako?" "Bâpa dâ' iyâ?" Yâ, mon tanya'aghi, "Bân tako' ka naraka?" "Wo, yâ, wo tako'." "Abhâjâng, bân?" "Ta' jârèyan." Aduh, aduh. Kèng jhât berrâ' kana' ongghu, padâ bânnè sonnat polè, mon abhâjâng. Enga' mangkèn nèka sampèyan sè ta' abhâjâng Isya. Marèn sè abhâjâng Isya, wuh, bânnè la. Apa polè maèng arè bârin, roh. Wah, ècapo' ojhân bhâko. Wah. Haram makè raka'at la ta' ètemmo, jâ. Lu jâ' bhâko dhâddhi tambelli', la. La ta' ètemmo apa la ollè tello raka'at, apa la ollè apa. Kèng èdu'aaghi bi' kaulâ sampèyan, dhâri ghânjhârânna rejekkè sè rajâ'ân. Oh, ta' rèng jân ranyèng. Èngghi, ter berkat rejekkèna sampèyan, Pak, Bu. Duh, nèser, wa, kok sajilbab, wa, kan. Arep-arep ngarep, bro. Mon bhâko kan èkoca' daun emas. Daun emas. Arapa? Mon marè molong daun, pas mellè emmas. Kan dâ' iyâ lambâ', ro. Mon satèya bânnè daun emas, ro. Daun marè ajhuwâl emmas. Jhuwâl emmas apa? Namen daun, Pak. Marè polong, ta' kowat mellè polè. Duh, tao. Dâremma, yu. Kok mata. Yâ, dâremma. Polè. Pola taon dâteng, Pak. Pola sakilo bâgâ 100. Huh, ranyèng. 100, 100, amin. Kèng biyasana, sampèyan mon cè' larang karo. Bâk bâdâ paddhâng jâ' bâk gembung, lo, kè. Jâ' mellè aèng kadhâri, wah, majâr pèssè atosan. Ya, Cong. Ya, Cong. Pas can dhâghângnga. Adâ' sè kènè' ennom. Tao, ya. Mèra kabbhi, Cong. Waduh, ya. Kèng mon ghulâ bân mosèm ghulâ. Adu'aaghi dhâr sukses, ya. Polana mèlo. Haram mèlo. Apa mon orèng andi' pèssè kabbhi, arghâna bhâko larang. Woh, tak-ngetak dinal. Ta' mellèya tana, ra? Lah, iyâ. Ta' mellèya tana pesantren, ra? Mana? Nyabâ ghulâ, kok. Teppakan, oh, ngacèr, Pak. Nèka. Ubuh, bânnè mon bhâko la. Cot bâk anga' jâ, anga'. Anga' mon bhâko. Ya, jhâ' ngakan bân binèna, mayu, Ka', sè ngakan. Sombhâko ngakan dinna'. Mayu mon nyatè, ya. Poh, parlo kè bhuju' orèng sè nyèram. Obo, dâlâ nganyep, apa. Pas ta' mau dinikmati. Ghâbây apa nyarè pèssè? Iyâ, dinikmati. Makè aroko' orèng mateppok, kok, tadi. Jadi, makè bhâi pakalowar koko sabungkol, Pak. Puh. Wah, itu akhir. Terus sukses sampèyan. Satèya, yang mangkèn ujian ongghu, Pak. Ri'-bâri'en bânnya' rèng matè, corona. Ri'-bâri'en bhâko ècapo' ojhân. Iyâ, ojhân sakalè, la kadhung namen jhâghung, abâlâ ta' ojhân polè, iyâ, la. Jhâ' ujian ongghu, can ghulâ. Adhu, apeles, gagal mon satèya. Gatot satèya, gagal total. Mayu namen orèng, bâ. Mon rè pagghun, mèttèr pagghun. Pagghun, la. Mangkana sè ri'-bâri'en bânnya' rèng matè, ro, ghulâ ngoca'a nèng pangajiân. Mari kita balas kematian ini dengan kelahiran. Mayu, Bu', ngandung, Bu'. Kabâlâ kalakè. Apa? Mon ta' ngandung, sapa sè ngèssè'ana pesantren? Mayu. Al-Azhar, Berbajung. Ta', ta', ta'. Madrasah. Adhu. Mayu. Mon tadâ' rèng, tadâ' na'-kana' kènè', lekkas kiamat. Jhâ' kiamat dhing-bâdhing napa, Bu'? Masjid tadâ' sè ngèssè. "La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid." Tadâ' sè ngèssè. Polè, nomer dua, orèng è bhumè tadâ' orèng adzikir Allah sakalè. Buru kiamat. "La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah." Adâ' rèng adhâbu Allah. Sèra sè mator Allah, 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 dâ' budi mon na'-kana' tadâ'. Bhender. Mon mangkèn, abit jhâ' ghi' koloman malem Jum'at ghi' bâdâ. Malem Sennènan bâdâ. Tahlilan bâdâ. Iyâ molodhân bâdâ. Abit ghi' abit. Abit. Ri'-bâri'en ro apa? Aro ghunana ro, tes-ngetes ro. Perhatian, perhatian. Kèng ri'-bâri'en, alhamdulillah. Bâdâ musibah, bânnya' rèng mellè tasbih ri'-bâri'en. Parèduwân wudu sè ta' èbâca. Kèng mangkèn la bâk rang-rang rèng matè, èlang bân tasbihna, pon. Pon, nèka derajat. Yang kedua, terakhir. Sampèyan paya, pon, jâ' paya. Laèn, pon. Ollè bârâmpa YouTuber? 52, arèya, 52 la. Sajjhâm korang 10, ghi' korang ngodâ bârâmpa. Mon korang sajjhâm, nèser ka panitia, modâ lu. Cocok modâ, Pak. Kèng mon sajjhâm standar la. Bâkor la èamallaghi la. Woh, wali mèyan mana. Wali murid. Nah, jâgâ. Sè nomer dua, orèng nèka mon terro tènggiyâ dârâjhât, dingngaghi. Sadhâka bân sholawat jhâ' ambuwi. Sholawat, sadhâka. Shalawat, salabât. Tèngghi dârâjhâna. Yâ pon Kè Sattar ro lambâ'. Adâ' rèng wali rè cerrè'. Ko' ghi' enga' bâ ka Kè Sattar. Adâ' rèng walina Allah nè cerrè'. Dhâddhi mon cerrè', bânnè ro la. Bânnè walina Allah. Wali murid. Wali murid cerrè'. Dhu ma' ta' cerrè', ama'. Mayu, mon ta' parcajâ. Mon ènangghâ'aghi karnaval bi' kèyaè. Kojhu' sè èdhândhânin. Buh, ma' raddhin anan, Bu'. Pangoca'. Buh. Salonna larang nè 2,5 juta. Pangoca'. Oh, 2,5 juta. Apa èngghi? Kira. SPP 10.000 ma' ta' majâr sampèyan, Bu'. Bo, laèn, ghuru, laèn. Padahal khatmil Qur'an, ghuru. Ana'na sampèyan panompa' jhârân, èdân-dândânin, sampè' ètan-mantanin, èpanengghâ'aghi drum band. Ngabi bârâmpa, ro? Jhâ' sampè' 10 ka 15 juta. Mè' sè ngajhârin Qur'an ma' ta' èberri' embi' kan makèttonga. Mayu las-jellasan bhâi. Jhâ' du-ngandhu semmo. Ta' cocok, jhâ' ngonjhâng polè. Jhâ' mayu. Embi' nèng bârâmpa? Jhâ' 1 juta, kon. Abin ghâruwa bân band drum band-na, bân dhâ'ârânna, mon 20 juta ngabi, ro. Ayo, dâ' marè la. Adapun Kè Sattar rowa, salèpan dimma rè to. Ya, salèpan èghândhi. Bâdâ polè, bâdâ polè. Nèka kaulâ carèta, pola mè' pas, anu, sampèyan, mè' bâdâ ghel-pegghellâ ro. Sè ona-oli andi' satrè. Asmana Kè Khotib. Kè Khotib ka'dinto para rabu andi' abâ'. Kè Khotib ka'dinto ngajhi ka Syaikhona Kholil Qur'an. Polana marè Fatihah, ka Syaikhona Kholil, Fatihah rè, Ka', ghun pèttong juz, pèttong ayat rowa. Bânnè sampè' 30 juz, pèttong ayat, sampè' waladdallin, amin. Tako' ta' ngartè rowa. Polana la fasè maca Fatihah, abâ'na Kè Khotib nèka pas asalameddhân nyambelli sapè sacokobhâ rèng sadhisa. Fatihah. 30 juz adâ' embi' ma'-nyemma'. Syekh, semoga ana' abdhina dhâddhi rèng bhâghus. Duh, dimma. Ah, bisa ja. Pret, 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 pret. Ah, onjhâ' bisa. Ghuruna Kè Baihaqi, pottrana Kè Maimun Zubair. Pasèra Kè Baihaqi? Mas Abbad, Ubad, Ubad. Ah, iyâ. Ubab, Ubab ini. Ah, Mas Ubab. Mas Ubab ka'dinto adhâbu, "Tarakatta ana', narakatè ana' palèng ghâmpang rè lambâ'." Mon apasa, berrâ' sampèyan. Atangè, berrâ'. Lambâ'. Dhâddhi mon ana'na sampèyan terro dhâddhi rèng bhâghus, lambâ'. Ijâ rèng lalambâ' rè èdhâbuwâghi sareng Sadiduddin Asy-Syairazi. Syekh Sadiduddin Asy-Syairazi, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi ulama, hormat ulama, jhâ' ngal-bângal ka ulama, palambâ' ka ulama. Bilâ la molja, amolja'aghi ulama, la ngormat ka ulama, lambâ' ka ulama. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, tapalang ana'na ta' alèm, yakunu hafiduhu aliman. Kompoy wa ghun alèm. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas? Ih, bânnya' nè. Bânnya'. Bângaseppon Kè Mustafa Bisri, termasuk ghuru abdhina jhughân, Kè Zaini Mun'im. Jhughân karna rèng seppona lambâ'. Pandi'na poto unggul nga' kasem, ra. Ayo, ayo. Bu, lambâ'. Huh, cengngeng. Tèdung kabbhi ngarana. Lambâ'. Lambâ' nèka, Bu, sè bisa makobâsa rowa, sè berrâ' dâ' iyâ, ro. Sedekah rè palèng otama dâ' remma? Sedekah ka'dinto sè palèng otama ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Anta saddaqa wa anta shahihun, syahihun, ta'mulul ghina wa takhsyal faqra." Lambâ' sè palèng ghântheng rèya bâ'ân parappa'na sehat. Mon la ghering, ro, lambâ' ta' bisa jâ. Kèng terro bârâs, ro, la. Dhâddhi lambâ' rèya arè' parappa'na sehat. Syahihun, parappa'na cerrè'. Èbâghiyâ enjâ'. Èbâghiyâ enjâ'. Ta'mulul ghina, bâ'ân jârèya ngarep soghi, artèna pèssè sè èbâghi kènè' ollèna sèmpenan, jhâ' nè-mandhâman. Wa takhsyal faqra, bâ'ân jârèya tako' ka fakir. Paèbâghi, bâ, nèka. Hebat. Malarat, ya. Malarat. Ya, arapa ma' malarat? Ngangghuyan matematika sè bâdâ è SD. Aro nyamana matematika eksakta, matematika pasti. Dua tambah dua, empat. Empat èkorang empat, tompes. Mon matematika psikologi laèn polè. Empa' tambah sèttong sama dengan sèttong. Bâh, ma' lèma' tambah sèttong, sèttong. Ma' bisa. Bâdâ empa' orèng tako'an ka din-dâdin. Apolong bân rèng sorang padâ tako' bân din-dâdin, makè kalèma' jârèya mon lèbât è pèngghir kobhurân, buru sèttong, buru kabbhi. Bâdâ matematika nyamana matematika Rabbani, matematika ilahi, matematika Qur'ani. Sèttong tambah sèttong sama dengan 700. Ku, ma' bisa. "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil, fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim." Perumpamaan orèng makalowar sèttong artana è jhâlân Allah sè sèttong, padâ bân orèng andi' sèttong bighi, sèttong bighi tombu pèttong bulir, bân sabbhân bulir tombu pètto', pètto' kalè sèttong, bân sabbhân bulir tombu 100, 100 kalè pètto' sama dengan 700. Amin. Jhâ' amin malolo sedekah. Mon ghuna bhender amin, ta' maso' jâ ka sowarghâ. Bi' malaèkat tanya'aghi, "Dâmma rèya?" Ka sowarghâ malaèkat. "Apa bhendhâna?" "Amin." Afkèr, kè. Ta' bisa, jâ. La, malem arè mangkèn, soleh ta' patè soleh. Mon saleh bâdâ. Akhlak ta' patè bhâghus. Kèng ghun berusaha. Lambâ' ta' patè lambâ'. Shalawat nèng sakonè'. Setrum ta' patè rajâ. Bârâmma rè nyamana? Ayo nyetrum ka setrum sè palèng rajâ. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât molodhân malem arè mangkèn, nèka kan la ta' la padâ bân acara manakib-manakib, ghuru. Manakib nèka ongghuna berbicara tentang sejarah, sè ka'dimma atè nèka mènta setrum. Lè'-molè'na dhâggi' pas andi' setrum rajâ. Dhi-budhina pas imanna tèngghi. Sabâb iman nèka atamba, kadhâng korang, kadhâng tompes. Dhi' ghulâ bân sampèyan, mator moghâ atamba terros. Amin. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ampon pokol 10. Saya mau ke Jember. Malar moghâ dhâr lanjhâng omor kabbhi. Sehat walafiat kabbhi. Malar moghâ ajunan sadhâjâ dhâr ollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kamma, langsung du'a. Bâdâ kèyaè, bhunten, dâri ma? Hah? Langsung du'a. Mayu. Torè maca shalawat tello kalè, pas du'a, ghi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sakalèan aghi. Sallallahu Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف الصورة الجسمانية، ومعدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية، والبهجة السنية، والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Cabis pamator dâ' ka panitia, bânnè kèng ta' kasokan kahormatan. Abdhina mungkin mau, ponapa, undur diri terlebih dahulu. Polana mengejar waktu, polana lagghu' acarana pagi. Dhâddhi, terrosa bân nyo'on sapora bân, dân ghulâ ghi' bhuru ampon ngallè dhâri dhâlemma Kè Lutfi. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.